A blessed Sunday morning, church. Blessed ba kamo ura-ura? Amen. Kapapaso, ano, kasi an presensya ni Lord aanhi. Amen? Kasi naabat naton an kapaso han presensya ni Lord. Sige, pamaypay anay kamo, an mga tissue, ano, panpahid anay kamo kay grabe gud an worship naton kanina. Hallelujah, hain na daw, di na. Di na ini. May-ada ako ipapakita nga picture ha iyo para pagtikang hin akon sermon. Ayan, o, di ba? May-ada ba ini ha iyo mga classroom han una? May-ada ba ini? Ha iyo balay, may-ada la gihap kamo hini? Di ba, may-ada kita mga, you know, mga frame sa school nga may-ada ini image ni Jesus, hasta ka-crucify hiya. We could find this in schools, inside our homes or offices. You know what? I'm going to tell you a story wherein may-ada usa nga bata nga bulakbol. Okay, ini nga bata, mga kabugtoan, struggle hiya han iya parents is because diri hiya nagtutuhay pag-eskwela. He would rather play outside, mag-play hiya basketball, mag-play hiya iya mga kasangkayan, rather than to study. Ngan the worst was, an iya grade ha math, it was a failing grade. So, hin-o dinhi may mga failing grades ha math? Oh, amen. Ako talaga may-ada ako failing grade. Ambot kon pira iyo grado ha math, ano? By line of 7 or ginkuha mo ba an math talaga? Ay, choice ka. Balitaw, ini nga bata, he was struggling in math. And you know what his parents did? A lot of things para suportahan nira anak nga mag-upay an ira grado ha math. So you know what these parents did? Nag-hire hira han tutor para tutdoan hiya han iya mga subjects. Pero waray gud talaga. Waray gud ini katuhayan ini nga bata. Pag-abot ko waray kinabukasan. Tapos, another was, ginpalitan nira hin computer set. Tas gin-installan nira didto mga applications, game applications, nga pan-math. So, para mag-enjoy hiya, ano, han math, pero waray talaga effect. Ambot kon bata ba talaga ini or alien. Ha? Alay, tabi na ni issue nga bata. And moving forward, hopeless na ini nga iya mga parents. So, what these parents did, nag-consult hira han ira mga kasangkayan. "Uy, paano ba niyo ginkukuan, ano pa ini, gindi-delete iyo mga anak nga bulakbol, nga diri nagtutuhay pag-eskwela?" And the one of the responses han iya sangkay nasiring man, "Igpa-enroll hiya ha Christian school." Di ba? Kada sige, friend. So, ig-enroll kuno hiya ha Christian school. So, asya talagang ginbuhat han iya parents. They thought about that for days, but finally, eventually, they decided to enroll this kid ha usa nga Christian school. Ngan adto na, gin-enroll na nira, ngan ginsundo na nira pakadto hito nga private nga Christian school. Ngan, you know what, on that day, after han morning, umuli an bata pagkakulop. Na-shock an iya mga parents. Kay ano man na-shock iya mga parents? Kay dako na hiya. Nag-transform. Na-shock iya mga parents kay tigda ito kumadto ha kwarto han, tigda an bata kumadto ha kwarto, tas gin-answeran dayon niya an iya mga worksheets ha math. Oh, arangkada, di ba? Tas pagkagab-i, ginpipirit pa hiya han iya mama nga kumaon. "Ano na, kaon na ikaw, niyan na ito nga math." Yeah. Asa dito? Asya ka hiton bata or ako waray talaga ako kuan ha math, ambot. Bisan 1 plus 1, kailangan ko hiya ig-calcu. Ha? Kaya grabe na la. Alit, syempre may mga trust issues ako ak sarili, guys. Ano mo, balitaw, kidding aside, ano, balik kita sa istorya. Ginpirit hiya pagkaon, pero nasiring an bata, "Niyan na mga nag-answer pa, na ano ka?" Grabe. Pero kumaon talaga an bata, guys. Kumaon hiya. And few weeks after, ini nga bata bumalik ira balay, ginbutang niya iya card ha kitchen para makita iya parents. Ngan you know what, pira an iya grado? Kay taga-Amerika man hira. So, mga letter kasi it ira grado, di ba? An iya grado was A. Mga kabugtoan, A iya grado, it was an excellent grade, di ba? Pag A, excellent it imo grado. So, na-shock iya mga parents. "Wow, ano nangyari ini nga bata?" So, an iya mama gindawop ini nga bata, nasiring man iya mama, "Nak, ano nangyari?" Na-sad lugod hiya. "Nak, ano nangyari? Na-amaze kami han imo grado. Mag-upay ba didto an mga teachers? An mga libro, kakaiba ba didto an mga libro?" Nasiring man an bata, "Mami, ha? Mami, no." Asya, "Mami, no." Ha, as in, so, Ano man, kay ano man. Tas diri ini nagyakan-yakan nga bata, so, pirit na iya mama. "Look me in the eyes," kuno. Ha, kag dami istorya. "Look me in the eyes and tell me." Kay syempre, di ba, karuyag namon mahibaroan, how come nga nagkuan ka, nag-arangkada ka ha math? Nasiring man an bata, "Ma, actually kuno, han pagkadto ko kuno ha classroom, first day of school, ginkita ko dayon kuno an top han wall. Tas may nakit-an ako madi nga frame." Tas nasiring hiya, "Maaram ka man, mga estudyante didto, ha, nga mga classmate ko, mga seryoso hira. Labi na pag nakikita kuno ini nira." Ma, kay feeling ko ini nga, ito kuno nga tawo nga ada ha cross, nag-fail hiya ha math tas gin-crucify. So, ma, na diri ako ma-crucify, nag-aram gud ako. You know what? Grabe, ano? Grabe an motivation han bata na diri hiya ma-crucify kuno so ada iya kay nag-fail kuno hiya ha math. Di ba, aron kay Jesus nga ini it iya. You know what? We need a little extra motivation. Amen. Kon an motivation han bata na diri hiya masugad kuno han iya nakita han frame, we need extra motivation. We need push. We need force, mga kabugtoan, in any area of our lives. Mapa-family man, ha workplace, especially ha aton spiritual lives. Everyone has those moments nga we oftentimes would like to follow the ways of our friends. May-ada ito mga times nga kita mga Christians, we would like to, you know, to follow, to obey the ways of our friends. An ira hair color, karuyag naton subdon, di ba? Ano pa? An ira mga expressions, iton, karuyag naton ig-follow. An ira mga ginsusul-ot, kailangan papreho ka mga barkada nga mga magsarangkay, na diri ka maiba ha ira. And karuyag niyo nga papreho kamo mga kotse. Kon waray kotse, papreho kamo tricycle. Kasosyal. Balitaw, we would want to be the same with others. But you know what? As a Christian, oftentimes, we don't want to be different. May mga times, mga kabugtoan, na we want to hide our identity. Nahadlok kita pag-stand out. Nahadlok kita magin bold before them. Sanglit na-compromise kita ha ira. May-ada kita fears, bugto, to let others know that we are Christians. And I am so guilty about it. Ano an iyo nakikita yana? O nagaano man hiya? May training. Ay, training. Nagaano man ini nga lion? Naga-hunting hiya, di ba? Asya ini it mga positions. Bisan it misay, di ba, kon nakita niyo, may gina-hunting hiya nga yatot. Sugad ini it iya pag-atake. You know what? Naga-hunting ini nga lion. In this image that we have, we could really see two groups of Christians. May mga Christian nga sobra ka-confident nira. Sugad ha iya. They keep watching, they are so awake, they keep listening, they keep on hunting. But may-ada gihap mga Christians nga hira lugod an prey. Di ba? Hira lugod an kakaunon. This group of Christians are crazy people. Why they are crazy? Kay nagdidinalagan la hira, mga kabugtoan. Pag ginhahabol ngani hira it usa nga lion, nagdidinalagan la hira. We are the same with this prey. When it comes to sharing your faith, bugto, hain ka didi? Ikaw ba an leon or ikaw an karaunon? Hain ka dida, bugto? Ha duwa. I pray, mga kabugtoan, that this morning, hadton mga nag-enter hini nga church, paggawas niyo niyan, you will roar. You will exit this church fearlessly. Kay maaram ako nga after hini nga preaching, bugto, magi-stand out kita. Enough na, bugto, nga ginaraog-daog kita nira. Ay, daog, ay, daog. Enough na ito, mga kabugto, nira tamay-tamay kita. Pag-stand out kita, paggawas sa dinhi, sugad ito. Grabe. Mag-stand out. Mga kabugto, balitaw, it's time to stand out and be bold about our faith. Amen. Ay, it's not enough na ako nabati yana. Can I hear say amen? Amen. So, aton theme yana nga aga, kagrabe na to. Aga is the power of your boldness. Ada pa ito ha Book of Acts, chapter 4, verses 8 to 22. Basahon naton, mga kabugtoan. If you have your Bible, you could also trace Book of Acts, chapter 4, verses 8 to 22. Let's have the reading. Then Peter, filled with the Holy Spirit, said to them, "Rulers and elders of our people, are we being questioned today because we've done a good deed for a crippled man? Do you want to know how he was healed? Let me clearly state to all of you and to all the people of Israel that he was healed by the powerful name of Jesus Christ the Nazarene, the man you crucified, but whom God raised from the dead. For Jesus is the one referred to in the scriptures where it says, 'The stone that you builders rejected has now become the cornerstone.' There is salvation in no one else. God has given no other name under heaven by which we must be saved." The members of the council were amazed when they saw the boldness of Peter and John, for they could see that they were ordinary men with no special training in the scriptures. They also recognized them as men who had been with Jesus. But since they could see the man who had been healed standing right there among them, there was nothing the council could say. So they ordered Peter and John out of the council chamber and conferred among themselves. "What should we do with these men?" they asked each other. "We can't deny that they have performed a miraculous sign, and everybody in Jerusalem knows about it. But to keep them from spreading their propaganda any further, we must warn them not to speak to anyone in Jesus' name again." So they called the apostles back in and commanded them never again to speak or teach in the name of Jesus. But Peter and John replied, "Do you think God wants us to obey you rather than him? We cannot stop telling about everything we have seen and heard." The council then threatened them further, but they finally let them go because they didn't know how to punish them without starting a riot. For everyone was praising God for this miraculous sign, the healing of a man who had been lame for more than 40 years. So may the Lord bless His words reading. I love Book of Acts. You know what? Grabe it Book of Acts. Asya ito nagpadasig ha akon han nagtitikang ako as a Christian. When I read the Book of Acts, grabe an fire, grabe an pag-ignite ha akon. In Acts chapter 2, we could read there nga an mga disciples, they received the promise of Jesus nga an Holy Spirit ma-come down ha ira. Di ba? It was the day of Pentecost. In Acts chapter 3, may-ada na nangyari ha ira. Since they have received the Holy Spirit, they kept sharing the Word of God. And imagine, an ira na-win nga mga souls, 3,000 souls. Pagka-receive nira han Holy Spirit, they won 3,000 souls. Kagrabe, ano, kadadasig talaga nira, grabe an Holy Spirit ha ira. And also in Acts chapter 3, we would read here nga hi Peter and John, while they were sharing the word of God in the temple, may na-meet hira nga usa nga crippled man. Piay hiya. Diri nakakalakat for how many years? For 40 years. Here we find an aton bida yana nga aton passage. They were namely Peter and John, who have the courage to share the gospel in the face of fear. You know what happened? After gin-heal ini nga crippled man, an ginbuhat ini nga crippled man, bumuhat dayon hiya. Tapos nagginuliat hiya ha temple, nag-shout hiya nga healed na hiya, nga may-ada nag-heal ha iya nga mga disciples. Grabe an iya joy. Imagine, 40 years ka nga diri nakakalakat. So, diri ka ba ito mag-rejoice, di ba? Diri ka ba ito magginuliat nga, "Diri na ako piay, piay no more." Kagrabe. "Diri na ako piay, nakakalakat na kita la, nakakadalagan na ako." So, grabe an iya pagginuliat until, you know what happened? The captain of the temple guard noticed him. And the high priest of the Jews, naka-receive hiya nga news nga an mga disciples naato na liwat. Nagsi-share hira ha temple ngan may-ada hira gin-heal. They were so annoyed and they seized them. Gindakop nira hi Peter and John. Waray man nira malain ginbuhat, di ba? Gindakop nira Peter and John, ginpriso, ngan pagkabuwas, gin-trial nira hira. Tongue twister na dayon. Nira hira. They arrested these two disciples and they put them in front of the Sanhedrin. Pirmi naton ini nababatian. And I'm going to show you kun gaano ka-terror it Sanhedrin yan. Para naton ma-understand kay ano hin makurulba talaga nga umatubang kay Sanhedrin. This is what the Sanhedrin looks like. Nadiri na ngani kita, di ba nga, umatubang hit iyo president, iyo eskwelahan. Asay pa ba, umatubang ka hit mga kadadamo nga mayor. Nahadlok ka ngani pag-i-report iyo eskwelahan, teacher mo la ito, di ba? Asay pa, an imo harapon, mga kabugtoan, kadadamo nira. The Sanhedrin is composed of 71 councilors. Hira an magde-decide han imo fate, han imo kapalaran. Specifically, the Sanhedrin are situated ha chamber, ha Hall of Hewn Stones. An siya ini hiya, the Sanhedrin. An kaya la buhaton han Sanhedrin is pag-decide han imo kapalaran. Pero, an death penalty, kanan Romans na ito hiya. An siya, di ba, an Sanhedrin, they decided Jesus to be crucified. Pero an go signal, nakadto kan Pontius Pilate, who was a Roman. So, an death penalty, para la ito hiya ha mga Romans. Yana, Peter and John stood before them. I want to plot this out. Kay I want you to understand kung gaano ka-threatening, gaano kamakurulba harapon ini nga mga religious authorities. Guilty ba hira or not guilty? Kitaon naton. In verses 8 to 9, "Then Peter, filled with the Holy Spirit, said to them, 'Rulers and elders of our people, are we being questioned today because you have done a good deed for a crippled man? Do you want to know how he was healed?'" Di ba? Grabe an introductory ni Peter. "Rulers and elders of people," grabe iya confidence. Grabe talaga ini hi Peter. What is wrong in healing a crippled man? May wrong ba nga nag-heal ka han usa nga tawo? Amen, hala, Clark. Clark, ano man, nag-Bible study kita niyan, ha? Kay, amen kuno. Balita, di ba? There's nothing wrong, bugto, nga may-ada ka gin-heal nga crippled man. Kay bisan naman mga hospitals, they wanted to treat all their patients. Asay pa man nag-perform ka miracle for the sake of that crippled man. Waray malain, mga kabugtoan. Pero ano an issue hini nga mga religious authorities? An ira issue is that iba an gintututdo ni Peter and John kaysa mga religious authorities. Their ideas and beliefs, nagka-clash hira. Kun waray ngani unity, bugto, di ba? Kun duwa nga butang, they clash each other, may-ada friction. Friction is life. Ito, friction is, ano ito iya ngayon? Is it a force? Ay, ito, nagkamay-ada hin friction, di ba? Nagka-clash, mga kabugtoan, an duduwa nga ideas. May-ada clash between the two beliefs. An mga Jews, para ira an salvation, kailangan nimo hiya ig-earn. You have to follow the commandments. Salvation through works. Kailangan, bugto, nimo ig-follow an Old Testament. So imagine kun mga Hudyo kita dinhi Catbalogan, pagkakanhi ta ha church, kadadamon mga aso. Kay pastor, pirmi hi pastor may-ada mga gina-offer nga burnt offering. Ha second floor, ha first floor. May mga burnt offering dinhi. Imagine, pagkakadi mo maaso. Kay may mga burnt offerings. Ngan danay unclean ka for 7 days. So, diri ka makaka-church. Di ba, imagine if we follow the Old Testament, mga kabugtoan, waray masi-save aton. Waray talaga masi-save aton, mga kabugtoan. Sanglit, the apostles, they emphasized nga an salvation is not done by works but by faith. Faith in the name of the Lord Jesus. And this is the truth nga nadiri an mga religious authorities. Kay ano hi Jesus? Nga nasiring man ha Torah, ha amon Bible. Waray Jesus didto nga ngaran. No! Grabe na ko ni Peter. No! Hi Jesus talaga. Grabe na. That's why we have to know kay ano, ano, kay ano nahangrit talaga ini mga Pharisees and Sadducees. Actually, duduwa ito ira klase hin mga religious authorities. We have first the Pharisee. Kay bangin hano na-encounter niyo an word nga Pharisee ha New Testament, you don't know ano an ira part ha New Testament. Pharisee, mga kabugtoan, an siya ini hira an mga baltok. An siya ini hira an mga mag-aramon han Bible. Memorize nira. Verse to verse. Kon may-ada kita mga memory verses, hira memorize nira talaga it bug-os nga Bible, Old Testament. Maaram iton hira. And they have great influence because they are intelligent people. They are learned and they are disciplined people. An mga Sadducees naman, an siya ini hira. O, di ba? May pa-belt an mga Sadducee. Tas may-ada hira mga equipments. An mga Sadducees naman are religious leaders also, but contradicting between the two, the Sadducees don't believe in supernatural beings. Diri hira natuod nga may angel, diri hira natuod nga may mga demons, diri hira natuod nga may hell, diri hira natuod nga may heaven, and the list goes on. But the Pharisees, they do believe them. Okay? So, an siya iton pinaka-differences and similarities nira. Yana, ano an ira issue kan Jesus? An mga Pharisee nasiring man, "Jesus is not the Messiah." Iban amon nabasa nga Messiah, diri talaga ito hiya amo an standard. Jesus is not the Messiah. Naano naman an mga Sadducees? Jesus was not resurrected. Kay an mga Sadducee, diri natuod nga may-ada resurrection. They don't believe that. They opposed Peter and John because they are telling people nga na-resurrect an ira leader who was Jesus. They don't believe that Jesus was resurrected. Bugto, they are not in good terms. Pharisees and Sadducees were not in good terms because they have different beliefs. But may-ada usa nga instance nga nag-join force ini hira nga duduwa. Ngan an siya ito an time nga gin-trial nira hi Jesus. Because for them, Jesus was a threat. Hano, mga kabugtoan, may-ada talaga ito moment ha aton life, may mga kilala kita nga magkaaway man hira. Pero han ikaw na an nagin kaaway, nagsangkay hira, tas ikaw na an gin-away nga duduwa. Grabe talaga ito, labi na ha amon barangay. Ha Barangay 13, Purok 2. Kompleto. Kay grabe ta mga barangay, as in, ma-stress ka talaga it imo mga kapitbahay. Kay may ito ha amon barangay, so ito niya, upat ito hira magluros nga families. An Uy, ito hira mga residences, magluros ito hira, pero grabe it pag-aragway. An duduwa didto na mga kapitbahay, pirmi ito hira nag-aaway ngan maaram kamo ungod hini. Nakakagmata ako tungod hit ira aragway. As in, diri hira magsapit nga nag-aaway, magbulag. Imagine, bati-bati an ira mga boses. Mga kalagsan ini nga mga nanay, mga magchika talaga ito. Waray na kasi hira mahimo ha life. Asya it ira trabaho. So, grabe ini nga pag-inaway nga amon kapitbahay nira nga duduwa. Kay ikaw, nya, nya, nya. Alas 7 pa la pa gud ito, ha? Diri kay ikaw, nag-ino, nya, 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 nya. Tas waray napaubos ira. As in, mabaka nagkikitahan, face to face. Kulang na la manlabay talaga hira mga lingkuran, igba-vlog nira. "Hi guys, nag-aaway kami yana." Kulang na la sugad ito kay para, di ba, diri hira pirmi nag-aaway, mag-record na la hira, ipi-play nira ay speaker. Mga kabugtoan, as in, sugad ito didto ha amon kapitbahay. Ambot kon sugad ito ha iyo barangay. Ngan, you know what? Ini nga usa nga kapitbahay namon, gin-isyuhan nira hi mama. Gin-isyuhan niya hi mama, as in, hasta nga nag-away hira ni mama. Ngan hi Mana Lorna palaban. Ha, diri nakapirdi hi mama. Diri talaga nakapirdi hi mama it mga chika-chika. Bahala na. Nabalhin-balhin pa ito hi mama, napakadto ha bintana, tas nuron niyan malusad ha amon gate. Nakakarit na ada hiya. Pero yana, confident na kami, mga ayam kami. Atak! Ay, grabe. Ano ito, so ka dito, mga kabugtuan. Nag-away ito hira nga duduha ni mama. Mama, ano pagkinuan hito? Because we are not like them. Ano siya? Bali ito, nakiaway liwat. Bali ito, siya ito hi mama, nakiaway hiya. Tas mag-away na hira for a long time. Maaram kamo, an usa namon nga kapitbahay nga kaaway hadi, nagsangkay ito hira. Ngan duha hira gin-away nira hi mama. Super twins yarn. As in, nag-join force ito hira nga duduha. Nag-join force hira para awayon ni mama. Hano, grabe talaga, mga kabugtuan. Magkaaway, pero pag may mga chika ngani, nag-join force. Grabe talaga. You know what? May-ada talaga mga tawo nga sugad iton. But, you know what? They need talaga Jesus. Amen? Amen. They need Jesus. Dinhi ha church, ano, I believe nga waray sugad ito ha aton dinhi. May nag-join force para awayon an usa nga church member. Waray din. Amen, waray dinhi? Waray. Kay mga peacemakers kita, ha. Di ba? Amen. Kon may conflict, love, love, love. No to war, ha. Peace kita. Peace, not war. So, next, to picture this scene correctly, we need to understand how threatening it was for Peter and John. The Sanhedrin is equivalent to our Supreme Court yana. Magsala ka la pagyakan bisan usa nga word, pwede ka nira i-judge. Imagine, 71 nga maribat ha imo. Pagsiring mo pa la, "Jesus, no!" Imasugad ito dayon ha imo. Kay 71 hira, mga kabugtoan. Diri, nakit-an namon nga nagkikinuan ka. It was threatening. But, na-arrest man ni Peter and John, but never the gospel. Never the word of God. Kay nag-continue pag-spread an word of God. Bisan busy hira pagpinan-persecute. Na-amaze kita, mga kabugtoan, kay grabe, grabe an words na ginbitawan ni Peter before the Sanhedrin. Ano an ginsiring ni Peter ha ira? Nasiring hi Peter that Jesus came into this earth, you rejected him, we rejected him, we killed him, he was crucified, but he was resurrected. Sugad la ito kadali, bugto. Sugad la ito kadali an iya defense. Mga kabugtoan, you call that the simple gospel. Waray complexities. Waray bisan ano. You have just told what happened to Jesus. Kay danay, pag nag-share kita, di ba, han Word of God, karadamo anay it aton intro ha Bible. Hi, maaram ka? It Bible may-ada 66 nga books. Hangko pa Bible quiz ka, adat imo ginsisiran. Maaram ka, an first day han creation ni Lord, ano man? Sige. Hi Adam and Eve, na-stress daw ako ha ira. Kay maaram ka, gin-disobey nira hi Lord. Hasta ngadto ka na kan Moses. Ini naman hi Moses, nagsinagka ha Sinai. Tas kalalaban an istorya. Okay, kadi naman kita ha Leviticus, ha. Bugto, bisan mag 1 year, diri pa kamo matatapos pag-inistorya. Diri talaga. Sanglit, nakaka-amaze si Peter. He just showed them what a simple gospel is. It's all about Jesus, mga kabugtoan. Hiya dapat an aton ginshi-share. What he did at the cross. Talking about Peter, maka-ask ka, kay ano sobra niya kabobold yana? Imagine, pira pa la ini, several weeks, mga kabugtoan, this is just several weeks since na-crucify hi Jesus. If you're going to trace back, gin-deny ni Peter hi Jesus. How many times? Thrice, mga kabugtoan. Gin-deny niya Jesus thrice. Di ba? Grabe ito nga guilt kan Peter. Kay diri man la niya masiring nga, "Oo, servant ako ni Jesus." Waray ito niya sigha. That's what he did. Kay ano man niya may sugad ini nga confidence? Kay ano, mga kabugtoan? Because Jesus assured him that he is going to use Peter for his kingdom. And because the Holy Spirit was with him. Nasiring ha verse 8, Peter, who was filled with the Holy Spirit, may-ada hiya boldness. Because of the Holy Spirit. Church, Holy Spirit is the gift of God to regenerate every believer and to make us a powerful witness. Bugto, an Holy Spirit, diri la ito hiya warm experience. Nakaruyag mo la mangurog ka. Nakaruyag mo la magtinambling ka habang nagi-revival. Nakaruyag mo magpakaliday ka tikang second floor pa first floor para masiring ka la nga filled kan Holy Spirit. Usa nga evidence nga filled kan Holy Spirit is that you cannot keep yourself from preaching the Word of God. It made them so bold, bugto. Nagin powerful hira nga witnesses. Imagine, Peter could have spoken filled with emotion. Pwede niya masiring nga, "Inaano kamo? Ano kami ya anhi? Pagawas na kami niyo. Gin-heal man la namon adi nga lalaki. Pa-snack agad anay kami. Kay magutom, kanina pa kami dinhi naghihinulat iyo. Kalilit niyo umabot," di ba? Pwede sumiring hi Peter because Peter was an impulsive man. But because he was filled with the Holy Spirit, he knew what he was going to say. Because the Holy Spirit spoke through Peter. Di ba ka-amazing, ano? Nga an Holy Spirit nagwo-work ngayan hiya ha aton mga kinabuhi. You don't know. Nga habang nagsi-share ka, habang nagpi-preach ka, habang nag-share ka word ha iyo cell group, habang nagwo-worship ka, habang nag-declare ka han promises ni Lord ha iyo family, it's not you who is speaking, but the Holy Spirit. Kitaa la niyo hi Peter, bugto. He denied Jesus three times. But after he was filled, he became so bold. An iya bukambibig is hi Jesus na la. Hano, kaupay hito, mga kabugtoan, nga danay, ha aton ministry, ha aton cell group, ha aton balay, dapat diri emotion or complaint an aton ginyayakan. Kay danay masiring kita, "Makapoy naman ini nga amon snack, puro na la pizza." Oh, sana all, pizza, pizza na la. Hagin nga mga hugaw dinhi ha kuan, gintitinamak-tamakan man la dinhi ha church, mag-uol na pagminap. Danay ha iyo balay, di ba? Makita na nga tak bugto, hiya an imo paborito. Bakit kasalanan ko, kasalanan ko? Oh, sorry. Mga bugtoan, sugad iton ira nababatian. Kakano nira nabatian, bugto, that we are talking about Jesus to them? When was the last time they heard about Jesus from you? You see, the Christian who neglects the Holy Spirit is like a lamp that's not plugged in. Kon nakita niyo an illustration ni Pastor Vic, ni Kuya Vic last Sunday, ginpakita niya ha iyo an nagwo-work ngan diri nagwo-work nga bulb. Magwo-work la it iya, bugto, if you have the Holy Spirit. You will not be effective as a Christian if you don't have the Spirit of God. Peter continued with his statements about Jesus. Naano pa hi Peter? "Let me clearly state to all of you and to all the people of Israel that he was healed by the powerful name of Jesus Christ the Nazarene, the man who crucified but whom God raised from the dead." For Jesus is the one referred to in the scriptures where it says, "The stone that you builders rejected has now become the cornerstone. There is salvation in no one else. God has given no other name under heaven by which we must be saved." Ako, mga kabugtoan, na-amaze ako didi sobra kan Peter. Looking back, grabe niya pag-deny kan Jesus. But yana, grabe hiya ka-bold about Jesus. Bugto, let's forget about the past. Kalimta kon hin-o ka han una nga panahon. Ig-utod an imo connection, imo past life. Because you have a new life. You are not the old Peter. You are the new Peter. Gintagan ka ni Lord bag-o nga life. Gintagan ka niya hin iya word. Ginhatag niya an imo spirit ha imo. That means you are a witness. Witness ka, bugto, para kan Lord. In these verses that we have, nakaka-amaze la ini hiya because Peter and John and other disciples were so unstoppable. Ka-unstoppable nira. Kay kasiring nira, once ngani nga ig-kill nira hi Jesus, ma-stop na an Christianity. Kasiring nira, dakpon ngani nira an mga disciples, Christianity would stop. But no. 3,000, bugto, an na-save habang ginpe-persecute hira. Yana another 2,000 an na-save habang ginpe-persecute hira. We are unstoppable. The word of God is unstoppable. Amen. Mawara ka man dinhi or waray, anhi ka man or waray, magpapadayon an word of God. Manluya ka or diri, di ka na mag-iinatin or diri, may-ada ma-stand para ha imo. Mapadayon an word of God. Mapadayon an iya work dinhi ha kalibutan. They are so unstoppable. May-ada pa ba dinhi nagda-doubt kon na-resurrect hi Jesus? May-ada pa ba dinhi nagda-doubt kon ungod ba nga na-resurrect hi Jesus? Kay bangin kawat la an iya lawas, di ba? Bangin kawat la an iya lawas. May-ada pa ba dinhi ha iyo diri natuod nga nabanhaw an Ginoo? Waray, di ba? Amen? Waray. Would you die for a lie? Okay la ba imo magpakamatay ka para ha usa nga buwa? Kon buwa la nga na-resurrect hi Jesus, you would never die for that lie, di ba? But tungod ungod nga na-resurrect hi Jesus, they have this boldness, this confidence. Kasi nakit-an nira, mga kabugtoan. Nakit-an nira nga nabuhi hi Lord. Reinhard Bonnke said, "If you bury a lie, it will rot. But if you bury the truth, it will rise." Jesus is a truth. Sanglit waray hiya ka-rotten inside the grave. He rose from the dead because He is the truth. Amen? Mga kabugtoan, we are serving a true God. Diri kita nag-serve an diri legit nga Ginoo. Asya nasiring man ini nga mga religious authorities, "Jesus is fake. He is fake." Gin-reject nira an cornerstone. Balikon naton an verse. Nasiring man ni Peter, "The stone that you builders rejected has now become the cornerstone." Gin-reject niyo hi Jesus. Bugto, maaram man an mga Pharisees and Sadducees nga may maabot nga Messiah. Maaram hira. Memorize nira an Bible. But they don't believe that Jesus is the Messiah. Waray nira kapansin nga an Messiah na aada na. Thank you, Kuya Dada. Balik kita. Diri hira natuod nga hi Jesus an Messiah. Diri hira maaram nga aada na, bugto, an promise ni Lord, nakada na, ginpatay la, gin-reject la, gin-abandon la. They rejected the stone. But as you can see, it became a cornerstone. Nagin foundation hi Jesus han tanan nga butang. Amazing. Jesus is the most important but the rejected part. Imagine, bugto, builder ka, gin-reject mo an foundation. Ta, ano na it im balay hito? Masusugad na hadi. Oh, sige, pipinduton ta la hiya, Kuya Lawrence. Abi la ito hiya, kitaa la niyo. Oh, tala. Oh, oh, oh. Lalo, lalo. Hala, mga naipit, ala, kairuman mo da. Waray nira, bugto, ig-consider an cornerstone. They haven't considered the foundation hito nga building. So, ano nahinabo? It collapsed. Kairuman to. Di ba? Kamaupay na pa din pag-inalsa didi. Nahiapi ka la pagkataktak, kairuman nimo. Karag mo la ngani magkasweldo hito nga adlaw. Ato man nga waray foundation. That's why I do believe in this. When you reject the cornerstone, everything else in your life will eventually collapse. Once nga na-reject naton an cornerstone, bugto, magko-collapse it imo kinabuhi. How many times that we recognize the church, but we don't recognize the head of this church? How many times we emphasize ministry, but waray kita intimacy? Waray kita maupay nga relationship kan Lord. Let's not forget also that Jesus has been with you all this time. Di ka maaram nga nag-work ngay-an hi Lord ha imo kinabuhi, gine-reject mo la hiya, gina-abandon mo la hiya. Bugto, don't forget about Jesus because life is all about Him. Ini nga kinabuhi, bugto, diri ini aton. We are living to be a living witnesses for the Lord Jesus Christ. So, mga kabugtoan, let us stop the drama. Let's not focus on our emotions. Let's not focus on our own failures. Kasi it imo libre it imo kinabuhi, bangin puro la dito mga sad face, di ba? Mga rants niyo, mga complaints na mabasa ni Lord. Ig-pray, mga kabugtoan, let's pray that the book of our lives, in every page, the name of Jesus is mentioned. Not our dramas. Diri naton pagpinasaway ha aton leader or ha aton cell leader, or ha aton pastor, or ha aton pamilya. No, it shouldn't be. We should not reject the cornerstone. Because if we do, ma-collapse, bugto, it imo kinabuhi. Your work will collapse. Your studies will collapse. Your family will collapse. You will collapse if you don't have the cornerstone. We don't reject Jesus because nasiring hi Peter, there is no other name that could save us but the name of Jesus. Amen. Only the name of Jesus could save us. May confidence ka ba hito, bugto? Kaya mo ba sidngon nga, "Alagad ako ni Jesus"? Hala, nagguti na, ha? Nagguti na, hala. Be confident of this. A lot of religions have many methods for salvation. For example, the Islam, you have to have the pilgrimage to Mecca to be saved. You have to pray five times a day at exactly 5:33. Eh, kung nag-5:34 ka na, di ka na makag-pray. Kailangan exactly 5:33. And exactly four other times a day. Ngan kailangan mo makakadi. Adi, kun waray ka parasahe, paano ka nakakada? Via Zoom. Ha? Virtual na hiya. Di ba, mga kabugtoan, as you can see, they have to do that because for them, it is the way to salvation. Another. O, karuyag mo ba makakada ngay-an, bugto? Gin-invite. Next, an Hinduism. O, nag-aano man an lalaki dida? Nag-aano hiya? Naghuhulat ma-swab. Ha? Nag-aano an lalaki dida? Natambay lang. Ini hiya, this is the Ganges River. Actually, diri talaga hiya malimpyo. Pero, according ha Hinduism, you have to bathe there. Kailangan mo kumada para pumarigo ka. Di ba? Nakita naton ha mga news, ini nga mga Indians, karadamo nira hini ha Ganges River, nagdududrungan. Ambot kon may sabon hira. Basta kailangan mo la talaga kumada kay para ma-save ka. And perhaps, di ba, pag kumadi ka kuno, you will be reincarnated. Pero diri ka kasi sure kon magigin ano ka after han imo life. Magigin hangin ka daw. Di ba, may mga hangin kuno nga nahuring, bangin ancient, or magigin taguto ka, bugto. Kon okay la ito imo. Or magigin garapata ka. Kay actually, it mga ancestors kuno nimo didto ha India, kailangan diri nimo patayon it yatot kay bangin lolo mo. Di mo mapatayon ito nga kaw kay bangin lola han im sangkay. May-ada mga sugad, bugto, you call that reincarnation. They believe nga kon marigo ka ngani didi, save ka. O di ba, Ansiao, for example, an Ansiao River, way to salvation hiya. Dudurungan kita didto. Hala, hala, pangadto kita. Ay, baptism nito ha Ansiao. Next, an Buddhism. Oh, di ba? Hi Ma Mitch, actually, hi Ma Mitch. An Buddhism, they believe that the way to salvation is meditation. Kailangan at peace ka. Kailangan nababalance nimo it imo life. Kay para ma-reach mo kuno an nirvana, the state of being free from suffering. O, di ba? Masi-save ka kon magyo-yoga ka or magko-contemplate ka. Kay kon diri ka sexy, bugto, diri ka masi-save. Kay makuri talaga it yoga. Kay alsahon nimo nim lawas. Kay iro man naton, hi Ma Mitch la an masi-save. Hi Chacha la an masi-save dinhi, ano, nga sexy la naton nga mga kabugtoan. Maupay na, diri kita mga Buddhist. Lastly, Christianity. Simple la, bugto. Waray ka dapat buhaton. Waray ka bubuhaton. May-ada la usa nga requirement hi Lord. Believe. Asya la. John 3:16, "For God so loved the world, but He gave His only Son, for whoever believes in Him shall not perish, but have everlasting life." Bugto, ano nim pipilion didto? Makarigo ka? Mamasyada ka ha Mecca? Magyo-yoga ka? Or iga-accept nimo hi Jesus sa imo life? Hain it im pipilion? Hain it im pipilion? Diri ako nabati, hain. Amen. Ati ay masi-save ka. Amen, mga kabugtoan. Kinasiring ni Peter, waray na iba nga ngaran makaka-save ha aton, ni Jesus gud la. Bugto, ayaw na pamiling ha iba. Ayaw na kita pagkadto ha tambalan. Ayaw na kita pagkadto ha bar. Ayaw na kita pagkadto ha gawas para mamiling kon ano an salvation. Hin-o an salvation? Aadi na hiya, bugto, aadi na hiya. Nakikita na niyo an way to salvation. You just have to accept Him. You just have to believe in Him. You just have to serve Him. And you will be with Him for eternity. Sobra, sugad la ito kasimple, mga kabugtoan. Waray na iba nga requirement. Kay kon an kahusay requirement, waray masi-save ha aton. Charot la. Damo an masi-save. Kon may standard la. But praise God, kasi nasiring hi Lord, "We are fearfully and wonderfully made." Praise God for that. No other name than Jesus. Say it. Siring daw, "No other name than Jesus." Waray na iba ha, bangin niyan may-ada ka ngaran nga ig-mention ha imo prayer in the name of. Talaga. Ano, grabe. Okay, next verses. The members of the council were amazed when they saw the boldness of Peter and John. For they could see that they were ordinary men with no special training in the scriptures. Imagine, waray ra special training. Since they could see the man who had been healed standing right there among them, there was nothing the council could say. Ginpagawas anay nira. "Sige, Peter and John, gawas anay. Mag-iiristorya la kami." Pagawas ito nira. Nag-iristorya talaga hira, mga kabugtoan. They were surprised, itala, when they saw the boldness of Peter and John. Napansin nira nga mag-ato-ato naman ini hira. Nag-ato naman ini hira amon. "Hakagawas kamo anay, mag-iristorya anay kami." You see, they were amazed. Point number 1, be bold about your intentions. Bugto, be bold about your intentions. Maupay man aton intention, di ba? Maupay aton intention. Pag nag-share kita Word of God. Diri man kita magbabarkada. Mag-cell group man kita. Pero kay ano nga ginpe-persecute? Diri man kita mag-iirignom. Mainom kita han presensya han Ginoo. Pero kay ano ginpe-persecute kita? Diri man kita mangangawat. Nagahatag lugod kita aton time, an aton effort, aton sacrifice kan Lord, aton tithes, for His glory. Why are we persecuted for these good intentions? Bugto, it's because Jesus said, "If they persecuted me, they will also persecute you." Kon gin-persecute hi Jesus, bugto, pag-expect nga gi-persecute kita. Because there's no student greater than this master. We will experience that. The apostles were now in great trouble. Kay ano man? It's because, nasiring hira, di ba nga, anay, mga fisherman man la ini hira. Waray man ini hira training, waray man ini hira mga certificate, waray man ini hira mga religious achievement. Kay ano sugad ito hira ka-bold, ha? Kay ano sugad ito hira? Diri hira maaram that they were holding the truth. Sanglit sobra hira ka-confident. Kon naalala niyo an story, hi Jesus, he healed a blind man. He healed a blind man on the Sabbath day. Pagka-heal hini nga blind man, ginpatawag hiya han religious authorities. Nasiring man, "Hin-o nag-heal ha imo?" That man, Jesus. Sigurado ka hiya? Sinner kasi ito hiya. Nasiring an religious authorities. But ma-amaze kamo an siring han blind man. Nasiring man hiya, "I don't know. But one thing I do know, I was blind, but now I see." Ayaw, diri, diri ito ungod. Sinner ito hiya. Nagtitikang hiya hit mga rayot dinhi. Naano man an blind man? "Look kuno, isn't it strange that you can't explain who my healer is? If he isn't from God, how could he perform such a miracle?" Bugto, kagagrabe an boldness hini nga blind man. Kon napansin niyo, I like his words. "I was blind, but now I see." Na-amaze na ako, bugto, it's because when we first met God, we can't explain why. Mapakiana, kay ano ka bumalhin hito dida? Kay ano ka nagsinimba hito dida? Ako na akon baton hadto, nasiring man ako. Actually, diri ko talaga maintindihan an sarili. Nasiring ako ha akon mga kasangkayan. An akon la na-feel pag-attend ko Bible study, I feel complete. An akon mga answer sa life, na-answeran. I know where I belong. Nasiring la ako ha ira. Waray ko nira magin sangkay, kuan naman ak nira, ginligwak. Pero waray ko hira pilia, ginpili ko kon ano an ginbutang ni Lord ha akon kasingkasing. Nasiring ako ha ira, "I am right where I belong." And there's no turning back. Amen? Amen. May igpapakilala ko ha iyo, usa nga tawo nga very, very evident ha iya ini nga line. He is John Newton. Yan, hi John Newton. Ini hi John Newton, he actually was a sinful man. Grabe ka sinful. An iya mama, when he was still a child, his mother died while his father was away at sea. Pagdako niya, nagrebelde ha authorities. Until, uso kasi hini nga time, an, di ba an mga Africans, ginbabaligya hira? Kon nakita na kamo mga palabas, an mga Africans, pag black ka ngani, ginbabaligya ka. For example, kon black ka yana, nakita mo sarili nga black ka. Igbabaligya ka talaga, bugto. Igkakalakal ka. Igti-trade ka pakadto ha Amerika. Kasi may price tag an mga Africans han una. Ngan, you know what? Usa nga slave trader is hi John Newton. Bugto, master hiya han ship. It mga Africans nakagapos, bugto, as in, if you watch the movies about African slavery, magtitinangis ka. Kay an iba didto ginre-rape habang adto hira ha baluto, an iba ginkakastigo, an iba ginpapatay. As in, sugad, kairo man han mga Africans, African slavery. Usa hito nga naghinimo is hi John Newton. It was John Newton, bugto. Master hiya, slave trader ini hiya. But there was a one time when his crew encountered a big storm. He encountered a great storm nga nakaguliat hiya, nasiman niya, "Lord, have mercy on us. Mamamatay na kami, Lord. Grabe ini nga storm." You know what? An iba nga mga passengers, nagkamagtay talaga. But na-save hi John Newton. On that moment, he told God, "God, I want to know you. I want to humble myself. I am so sinful. I want to give my life to you." May background na kasi hiya, nahisyaran na ini hiya, gini-reject la niya. John Newton, praise God, he became a preacher. Nagin preacher hiya, mga kabugtoan. Imagine, ano ka grabe nga transformation. And what was amazing was, he wrote the song Amazing Grace. Di ba, an nasiring na, "Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see." Grabe nga message, bugto. Na-realize ni John Newton that he was a sinner. Na ano hiya? "You have saved a wretch like me." Lord, gin-save mo an sugad karuba ha akon. Gin-save mo an sugad kahugaw ha akon. Grabe ini nga grace. Grabe ini nga grace. Before I was so blind, but now I see. This is a message of grace. Bugto, kon an imo intention is to glorify God, to honor Him, to serve Him, don't have a second guess. Obey and share. Afterwards, nasiring man ini nga mga religious authorities, "What we should do with this man? We can't deny the fact that they have performed a miraculous sign, and everyone knows it." Nagkamay-ada hira solution. "We have to warn them not to speak to anyone in Jesus' name again." Ano nira solution? They will not mention the name of Jesus ever again. Will you do that? Will you not speak His name ever again? Be bold before the crowd. Upon reading Peter's sermon and noticing his boldness, the speaker seems a different person than the figure we know from the Gospels. Asing man nira, "Hi Pedro ini? Di ba gin-deny man niya hi Jesus han una, kay ano sobra na niya kabu-bold?" Waray na kita mahihimo. Actually, waray na hira nakita nga malain nira ginbuhat. Nagpinanhimo na la hira mga issues. Nagpinanhimo na la hira mga solution. And they want them not to speak the name of Jesus ever again. Kay an ira confidence sobra kadadako. Bugto, that is a great compliment. Amen. That is a great compliment kasi napansin nira that they were so confident about their faith. That was a compliment. Why? Again, it was because of the Holy Spirit. Kon may-ada ka ginsisiran, bugto, if you want to defend your faith, if you want to speak to someone about your faith, don't worry, because God is going to put words into your mouth. This is the promise. Nasiring man ni Jesus, "Whenever you are arrested and brought to trial, don't worry beforehand about what to say. Just say whatever is given you at that time, for it is not you speaking, but the Holy Spirit." Wow! Di ba, kakagrabe, bugto? It is not you who is speaking. And you know what? I remember one instance in my college days. nga as in, I really don't know ano akon igyayakan. Ano ako na ito ginbuhat hito nga time, as in, nag-pray ako. It's because we have this teacher, major pa gud namon hiya. I guess it was third year. Bag-o hiya nga hire. Kababaltok niya ura-ura. I look forward to this teacher, to our major. Sobra niya kababaltok. Well respected hiya ura-ura. But, one time, waray kami magklase han usa nga session. Kay an iya la karuyag mabaroan, kay ano an amon klase, puro Ginoo. Kay ano kuno may mga cell group, cell group kuno yung section. As in, waray ta magklase kay gin-interrogate niya an amon klase. Sige, ata kay, syempre kay English speaking, di ba? So, makaaraod man, ay, minaray ka. Tas, syempre, we have to practice kuno English as communication. Kailangan namon i-defend an amon faith in English. Ata kay waray gad nanukdaw ha amon, ano na, D group, kumusta na kita? As in, nagtuturing-turingay la kami. An nasiring man hi ma'am nga, sige, anyone from you who would like to tell me, kay ano ginbubuhat ito niyo? As in, interrogation niya. Kay may-ada hiya experience han una nga panahon, umattend hiya. May nakit-an niya nga mali hito nga Christian group. Umiwas hiya. Question niya, kay ano ginbubuhat ito niyo? Why? Siring hi ma'am. So, waray talaga, ano na, guys? Sige, kinita na hira akon. Tas, na-feel ko talaga nga ako talaga. So, habang naghihinakan ni ma'am, as in, I prayed na sa ko, "Lord, di ko maaram kung paano ko i-explain kan ma'am, kay nak maaram la an star." Di ba nagtitinutdo iyo? Ito hiya an for spiritual loss, an siya la it, alam ko man niya ighinakan kan ma'am. Asa ko, "Lord, ikaw na la bahala, basta mayakan ko la an truth about imo." So I stood up, as in, nag-stand talaga ako kay waray man hira, D group. Pero nag-cheer hira, grabe hira pag-cheer. I could not remember my words. To tell you honestly, I could not remember what I've spoken. What I remember was, waray ako kakulba. I've spoken spontaneously, naghinakan la ako about my faith. And it was in English, what? Di ba? Praise God, Lord, thank you. Kay kung nag-Korean ako ta, speaking of tongues. Revival na rito. As in, I spoke for a long time. Nga namati la ito hi ma'am. Praise God for that. Ngan maaram kamo? It was the last time nga nag-question hiya about amon faith. Waray na hiya mag-question ha amon. Instead, an amon group, lugod an D group, pinaura, baga pinaura kami niya. Pag may mga kuan, may mga activities ngani, gina-assign kami. Ay, ito, paura. Pag may mga assignments ngani, ginaalayonan niya kami. Grabe lugod an iya trust amon. I do praise God about that. Kay kun waray ako mag-stand up, bugto, she will keep on asking us about our faith. As you see, it just takes, it takes only a bold faith of you to speak the truth. Is it amen? Amen. Because this is what we call boldness. What is being bold? It's a Greek word for parrhesia. An ibig sabihin ito is candor in the face of opposition. So, may ka ngani nga candor, it's honesty. Bugto, honesty hiya in the face of opposition. So, boldness is honesty in the face of opposition. Gin-persecute ka na ba, bugto? Hin-o dinhi gin-persecute na? Hin-o dinhi ginpakianhan na about iya faith? Hin-o dinhi gin-oppose na because you have that kind of faith? What did you say? Were you honest? Or gintago mo la an imo identity? If you have not, then you are not bold. You have no parrhesia. Kasi waray kita honesty in the face of opposition. Bugto hi Paul, he was not a bold man. Nasiring ngani ha Book of Acts, nasiring man niya didi, "In weakness and in fear and in much trembling, I visited you and spoke the gospel. Ginkurog hiya, bugto. He was trembled, but he spoke the truth, even if he felt it. That's boldness. Bisan ginkukurog ka, bugto. Bisan niya nga ihi ka na. Ay, grabe na pagpinakiana imo, di ba? Feeling mo madismayo ka na, feeling mo na-humiliate ka. When you spoke or when you speak the truth, that is boldness. If you speak about your faith, bugto, you have parrhesia. Ma-pray ka, "Lord, give me courage to speak to my classmate. Give me courage, Lord. Give me more courage to speak hini nga stranger nga akon sapit." God, allow your Holy Spirit nga i-encourage pa ako, nga i-encourage ko akon workmate nga depressed. Lord, i-touch akon lips. I want to speak the truth about my family. Nahadlok ako, Lord, nga igsumat ko ha ira nga nagsisimba ako. Nahadlok ako, Lord, nga igsumat ko ha ira nga ha iban ako nagsisimba. God, touch my lips. Lord, make me brave. Make me more bold. Make me more bold, Lord. Have you prayed that? If you do, God will grant you your boldness. That is confidence. That is a confident faith. Pagsiring nira, "Never speak again the name of that Jesus." Naano hi Peter? "Do you think God wants us to obey you rather than Him?" Siring niya, "We cannot stop telling about everything we have seen and heard." Pinangangano kamo? Kamo ba an Ginoo? Kay ano kamo namon susundon? We would rather obey God than man. And that is spoken with boldness. That is written in red. They judged the apostles and accused them of preaching the name of Jesus. They want to stop them. They want to halt them. But naano hira? Ginoo kamo? Grabe, mga kabugtoan. They would rather obey God than man. But this boldness is different, ha? Kay, for example, may mag-persecute an imo mama. Sobra nimo ka-bold na. Siring mama, "Ano man, maeskwela ka? Or magchi-chinerch ka la?" Maano ka man ni mama? "Inaano ka, ma? Malain ba ini?" Alam mo yun. Pray over ka na. Nagsulti na ba ito, bugto? "Waray ka labot, ma. Akon ini kinabuhi." Waray. Praise God. Ikala as family. Ma, sorry, ma. Anay, sorry talaga kay ito nga mic, di nadara na. Praise God. Ayan. Bugto, nagsugad ka na ba hito? Ayaw ko na pagsugad, ha, kay grabe na ito nga boldness. Speak the truth. Speak the truth. What if an imo crush magsiring hiya imo, "Simba o ako?" Maano ka man? "Simba ko." Kinugtong ko na la hiya. Kinugtong ko na la hiya. Ikaw, anong pipilion, bugto? Hiya or hiya? Ay, duwa ko, no? Sige, invite hiya. Anita Canigo, cell group la. Ito, amen, di ba? We would rather obey God than man. Bugto, would you obey God if the people around you don't want you to follow Him? Masiring an imo boss, "Sorry, an imo Sunday, diri ka free. May trabaho ka." Maano ka? Ha Wednesday, boss? Ako na Wednesday. An imo love life na diri umattend ka han service. Naano ka man ha iya? Ano, magisinapit la kita didi. Tara, tara. O, ipod ko ikaw. Iton lugod, di ba? Sa dito. An imo parents, diri ka tatagan niya allowance kay nag-iinattend ka ha church. Ano an aton susundon, bugto? An tawo or an Ginoo? What will you say and who would you obey? Going back to my college, may-ada gihap moment ha akon life. It was a decision between two. Kon ig-o-obey ko hiya or diri. Ha, nag-cell group na kami, ata kay waray naman iba nga cell groupan ha COED. Grabe talaga COED. Didto kami ha fourth floor, ha didto hiya. Damo an nakakita amon nga nag-circle kami. Tas nag-speak an word of God. One time, you know what? I was called by the dean. I won't mention any name. Kamo na la bahala kon hin-o ba na dean, an fourth. I was called by the dean ha iya office. Nasiring man niya, "Ano ito nga iyo ginbubuhat?" Nasiring ako, "Morning, ma'am." Positive. Kurog na daw ako. Di ako. First year kasi ako, bangin na kasi ma-expel dayon. "Morning, ma'am." "Ma'am, nag-cell group po kami, ma'am. Fourth floor." Api ka? Nasiring man ito nga dean, "Born again?" Asa ko, "Ma'am, opo, ma'am." Nasiring man niya, "Ayaw," ano, nasiring niya nga, "Ayaw gud ak niyo pakitaa utro nga nag-cell group kamo." Devoted kasi hiya ha other network. Other network. Nasiring hiya na, "Ayaw gud ak pakitaa nga mag-usulad kamo utro. Ayaw dinhi." Tas ambot ito nga time, kay ano pa ini, nagbabasa sa akon Book of Acts. So, na-encourage ada ako, adi. Nasiring man ako, "Ma'am, mapadayon kami." Tas gumawas na ako. Kasi, ano la kaya? "Ma'am, mapadayon kami," nga din ako. As in, after ito, nag-inagi-agi na la ito hiya. Waray pa magsisita amon. Mga aktibar. Pero praise God, you know what? Kay kon tumugot ako, if I obeyed men, waray na kami cell group. Waray hira dinhi, di ba? Waray kamo, waray niyo cell leader, if waray hira mag-obey ha Ginoo. Kon ha tawo la kita nag-obey. Amen? Most of us, mga kabugtoan, have low self-esteem when it comes to sharing about God's faith. Pag may-ada pa la ginkukurog ka pagpo-post godly verse, may-ada la ngani ito. Nag-aalang ka pag may-ada han godly verses. Danay it imo ginpo-post naman, masiring ka, "Thank you, G. Thank you, Papa G." Hin-o daw la ito nga G? Gerald, aday ito. Hin-o ito nga G? Di ba? Himoa na gad ito nga God. I-capitalize ito nga God. Amen? Pag-post godly messages sa Facebook, di ba? It's one way to be bold about aton faith. Nagsi-share ka han SFCA, ginsi-share mo han SFCA? Amen. Bold ka kon sugad ka hito. Atin akon page. Nagulo. Atin. Oo, bold ka kon mag-share ka hito. Sana subscribe na ikaw SFCA. Isnakan niya na. Ito ni another. Ig-mention nimo hi Jesus sa imo family. Na ano kaon pag-mention an ngaran ni Jesus? Papa J. Alo ko. Magin bisita ko hi Papa J. Ata. Mas makita. Mga kabugtoan, asay pa, ini pa, uso ini hiya. Pag mga cell group ngani, pag mga meeting, pag adto ka eskwelahan, masiring, "Who will lead the prayer?" Masiring, "O Aaron." "Mami, ano na la, hi Erica?" Waray batasan kan Mamits. "Hi Erica na la, ma'am." Di ba may dito aton cell group? 5 minutes gud man ito nga pag-inassign-assign kon hin-o la an magpi-pray han food. Okay, guys, hin-o an willing mag-pray han food? Ano na? Ay, ya, diri ako. Ate, diri ako kay makaradlok man mag-pray ta. Bugto, be bold. Amen? Pag-pray. Pagsiring nga, magpi-pray na kita. Volunteer dayon ikaw, "Lord, paano, paano, paano?" So, ganun. Bold ka? Bold ka, sorry to dayon. Pares kan pastor, masing ito hi Ate Celine. Ay, mangaon na kita. Tigda ito magpi-pray hi Pastor. Lord, salamat ini nga pagkaon. In Jesus' name, amen. Praise God, Pastor. Grabe mo, sir. Ano na, kumusta na kita? Very guilty ako ini kay, for example, amon faculty meeting. It ira kasi pagkita akon, ka-holy ko kuno. Asya ito pag-opening prayer ngani. Labi na pinakauna ko han na-hire ako. Grabe na cool ba kay mga doktor ito hira, mga dean sa ada. Magsiring, "Ikaw an opening prayer, Jeff, ah." As in, babaga akon ginlubog ha ice. Promise. Bisan ngani it akon paghuhulat na nga magpi-prayer na, grabe na kulba. As in, ungod talaga ito hiya. Kon aada ka na ito nga situation, makasiring ka, "Magpi-pray ba ako? Or i-pray ko na la an Our Father?" Ka-memorize na. Pero di ba, spontaneous la, kinukulba kita. Very guilty ako ito niya. And I am so sorry to God. Kasi I was the one who has the truth. Pero ako lugod an waray boldness sa amon. Ma'am, hikuan na la, ma'am, kay mas lagas kasi iya. Ma'am, ay, ma'am, mabunete na la kay maiha na yana Christian. Ako, 3 years pa la ako. May-ada talaga the time nga, hi ma'am, habunete na la. Kaya nahadlok talaga ako. Pero, praise God, yana. Pagsiring, opening prayer, hin-o, ma'am? Grabe nga boldness. So, sugad ito, mga kabugtoan. Ano? Sanglit, sumiring ngani iyo sa leader, hin-o mag-lead worship yana? Yeah, yeah. Ang ginagawa. Te, last na. Sugad ito, na-volunteer dayon, diri nag-iiha, ano? Hin-o? Hin-o aton? Duha, diri mo volunteer dayon. Hi pastor masiring, hin-o ma-preach buwas? O ikaw, ikaw at Rica, ha? Amen. Buwas dayon. Praise God, Pastor. Very familiar talaga ito amon, pero praise God an boldness. Tapos, ha imo sa leader, ano, masiring ha imo sa leader nga, maaram ka, bata pa kasi hiya. So, hulat-hulat la anay kamo ha nga after niyo eskwela, sige, dida na kamo magkukuan, you know, magde-devotion. So, tungod nga bold ka, kumadto ka han ito nga imo kuan, nga naliling ka imo, mas ka, "Bi! Bulag na kita!" Tungod bold ka. Amen? But you know what? What I mean is, mga kabugtoan, let's obey God rather than men. Ig-obey naton hi Lord, mga kabugtoan, rather than men. Why? Kasi kon waray ito ig-obey, waray hi Peter and hi John mag-obey, they will be held accountable. Nasiring man ha aton third point, be bold to gain the prize. Ano man ini nga prize, mga kabugtoan, an aton mare-receive? Nasiring man didi ha verses 21 to 22. Then the council then threatened them further, but they finally let them go because they didn't know how to punish them without starting a riot. For everyone was praising God for this miraculous sign, the healing of a man who had been lame for more than 40 years. Mga kabugtoan, after that, ano an buhat nira? Okay, kadto na kamo. Waray na kami nahimo. Hala, hala. Panguli na la kamo didto. Ano na what happened? A lot of people praised God. A lot of people were saved after that. Grabe hiya nga message, mga kabugtoan. Nasiring ngani ha Matthew chapter 10, verses 32 to 33. So, everyone who acknowledge me before men, I also will acknowledge before my Father who is in heaven. But whoever denies me before men, I also will deny before my Father who is in heaven. Bugto, we are so accountable with our faith. If we deny Christ in front of others, He will deny us in front of the Father in heaven. Ano an imo pipilion, bugto? Would you deny Jesus or would you share about Jesus? I'm going to tell you on this end of my preaching, a story nga sobra ako na-touch. Grabe an iya heart nga ig-share hi Jesus. His name was John Harper. John Harper, he was a Christian since 14 years old. Pagka 17 niya, he started preaching. Oh, grabe, ano? At the age of 17, he started preaching until he became talaga, baga niyan, evangelist. One time, from one place, he had to go to America kasi may meeting hira. And itong ira meeting, kailangan nira sumakay hin ship. And that was Titanic. Titanic. Sumakay hiya han Titanic. And we know what happened to the ship Titanic. Upod niya an iya sister, kasi waray na niya asawa. Upod niya sister, pati niya anak. Habang sinking na an Titanic, gin-make sure niya nga an iya anak, pati niya bugto, nakasakay han lifeboat. Na-save ini hira. But hiya, maaram kamo, nagpabilin hiya. Habang nagsisink an ship, he was preaching the gospel. He was telling about Jesus han mga mamamatay na, bugto. He kept telling about Jesus han mga nahibilin ha ship. Adi pa, bugto. Nag-sink na an ship han Titanic. Nakada na hira han waters. It was negative degrees Celsius. Kahagkot talaga niya. May-ada hiya dara nga life jacket. May nakit-an niya usa nga lalaki. Atubang la. Waray life jacket. Namimiling hin kahoy para kuanan niya kay malunod ka man, di ba, kun waray kahoy. Di ba, an kan, kuan kan Rose? An ira ginbuhat. Pagkita hini ni John Harper, iton lalaki, nasiman ni John Harper, "Are you saved?" Nasiring hiya. "Are you saved?" Nasiman an lalaki. "No," kuno, "namimiling kuno ako hin kahoy kuno. Tas feeling ko malubog na kuno, kahagkot ura-ura." Nasiman ini otro hi John Harper. "No, I mean is, are you saved? Believe in the Lord Jesus and you shall be saved." As in, grabe talaga hi John Harper. Kan-on kamo an iya life jacket. Gin-itsa niya pakadto han lalaki. Nasiring man hiya, "You need this more than me." Bugto, namatay hi John Harper. An lalaki, na-save iya life. Many years later, nagkamay-ada reunion, nagkamay-ada reunion an mga survivors han Titanic. May-ada usa nga tawo nga nag-speak out. Nasiring man niya, "John Harper saved me. And I am the last person nga na-convert niya." Nagin Christian, bugto, an iya gin-save. "I am the last convert of John Harper." Bugto, grabe. Grabe nga faith. Even until his last breath, he would say, "Lord, one more. One more, Lord. Until I took my last breath. Lord, one more." Ngan yana, before I end, there is someone from us nga habang gin-ini-study ko ini hiya, an iya image, tigdala ni ngadi ha akon mind. Tas sasabyan ako nga, sobra ako talaga nabe-bless ta iya testimony. Labi na iya pag-share han iya faith. Grabe an kadaugan nga ako ginpiprinay ko la hiya, pangarap ko pa hiya, pero hiya, grabe kasi an iya boldness. Ngan, this morning, we will be blessed by her testimony of how she shared her faith to her parents. Let's welcome Ate Ai. Lumawag daw. Because he asked me to. The title of my testimony. I am Eileen, single, but happy because my God is faithful. This is my story. When I came to know Christ, I made a decision to follow and serve Him for the rest of my life. I accepted Him not just as a Savior, but as my Lord as well. It was June in 2012 when I made a promise to God that even though my friends, my family, and relatives would persecute and reject me, I will not withdraw my commitment in following the Lord. Gindig-unan ko nak paninindigan nga bisan pa ako itakwil tak kag-anak, mag-stand ako ha ak faith. However, as a young believer, I couldn't yet understand the real cost of following Christ until I attended the first Chi Alpha training held here in Catbalogan, here in SFCA, last June 2012. That was the very first time I encountered the statement, "Ambassadors of Christ," which really impacted me so much. In that training, I came to know that I am being called to be Christ's representative wherever I go. From that day on, I embraced the challenge. One of our challenge is to win souls at our campus and invite them to church. That time, the power of the gospel was so real in me that I couldn't keep myself from speaking about the love of God. Wherever I went, at our boarding house, at the classroom, at the library, and even if I am falling in line at the grocery store, I could manage to share my faith. I remember sitting at the library by myself, and I felt a strong conviction by the Holy Spirit to share God's word to the person near my table, to the person next to me. I got a sticky note and wrote a verse and an encouragement and gave it to the person sitting near my table. Na-amaze siya at sinabing, "Ikaw pa lang ang gumawa nito sa akin." I just smiled and was secretly rejoicing. I remember on my vacant time, I was sitting on one of the pine tree near the SSU clinic. I was waiting for a chance to share the gospel. I saw two girls who sat next to me, and I did grab the opportunity to share the word of God to them and ask for their contact numbers. I remember going to the classroom of CIT students and boldly shared the gospel to them without hesitation. I don't care if they would laugh at me. All I want is to proclaim the message of salvation. I remember one summertime, I was searching for a new boarding house at Barangay Mercedes, and I was really feeling a deep conviction that God is going to do an amazing thing in that place. When I entered the room, I started praying, prophesying, laying my hands on those beds inside the room, declaring that whoever would lay on them, they will surrender their lives to Jesus. So many souls got saved on that boarding house, including a homosexual who turned to Jesus Christ and decided to live his life of sin and chose to marry a woman. As of today, that homosexual who decided to turn to Christ is already a real man and is now a responsible husband to his beautiful wife and a father to his little girl. I know within me that all these things I can't do on my own capability, but only through Jesus Christ, who gives me strength and who makes all things possible. One moment, I was having my devotion when God led me to His Word in Joshua 24:15. It was the time Joshua was challenging his people to choose whom they will serve. But as for him, he and his household, they will serve the Lord. With that story of Joshua's passion to serve the Lord with his whole household, I began to desire seeing my whole family serving God. That time, I already understand how costly it is to win a family. It was not my practice to go home every weekend. I used to go home only every Christmas break and some other days, whenever it is necessary. But since that time God asked me to reach out to my family, I know I need to do something costly and uncomfortable. I decided to go home at least twice a month just to spend time with them and to intentionally share the gospel to them. Of course, my parents was also not in favor with my new faith, but I intentionally showed them what God has done in my life and that they would want for themselves also. If that's so easy for me to share God's word to strangers, it's quite different with my family. If every time I am sharing God's words with my parents, they will not pay attention and will eventually leave my presence. It's so discouraging every time they are turning me their backs. But I become more eager and aggressive. I got another strategy that is sure will work. I committed myself to fast for my family. I went fasting just for my parents' salvation. Like in a week, I will skip some meals and spend time in prayer and meditation. I did this for several weeks. I remember getting up late at night just to lay my hands on my parents while they are asleep. I showed God my faith by continually doing it. I didn't stop until something happened. I remember one time, hi Nanay nagstorya ha akon nga diri na hiya nailob kan Tatay bisyo. Nag-iininom na la permi, nagbibinulang, diri na nagpapakabuhi maupay. Tapos, waray na kami kwarta. Tapos, permi na la hira nag-iinaway. Tapos, sumiring ako kan Nanay, sumiring ako nga, "Nay, diri siguro okay nga gin-iinisugan mo hi Tatay permi. Mas nadugang la hiya pag pinasaway lugod. Diri hiya nababantad nga magbag-o." Sugara lugod hini, Nay, "Kon mauli hi Tatay nga hubog, asikasuha, ayaw pagyamusi, timplahi kape, pakauna, alagai. Ipakita imo pagmamahal. May-ada power an love para bag-ohon an tawo." Diri maaram nga, diri ako maaram nga tumatak adto ha kasingkasing ni Nanay. Ngan an akon ginyakan kan Nanay, dako ngay-an an impact ha iya. Little did I know, the Lord is already moving in my family and is ready to win their hearts. One time, I was praying to God and He revealed to me that He wanted to use my family. I can't help but cry in so much joy. And a week later, nag-text hi Nanay akon nga gusto niya mag-attend didi ha church. What an amazing news! Nga ginpapamatian han Ginoo an ak prayers for them. And to my surprise, pag-abot ni Nanay, upod hi Tatay pag-attend service. Right after han service, ginpakaistorya ko hira kan pastor, ngan hito nga day, nag-surrender hira kan Christ. We are the first born-again Christian family ha amon. Just last year when the pandemic started, I got an opportunity to spend a longer time with my parents, and I saw how they grew in their faith. Diri man hira nakakakadi, but they continually worship God. They have their devotions until now. I saw how Tatay defended his faith from his persecutors. Since we are the only Christian family in our place, everyone is persecuting us. But the Lord Jesus Christ is so faithful on His promise of saving His lost children. He really has a plan to perform a miracle in our place. Right now, some other households and young people in our place has come to Christ, including some of my mother's siblings and my cousins. This is the plan of God. He has a wonderful plan for our family. Yes, it is not easy, and it is truly costly to win them. But the cost is no compare to the reward that God has prepared for all of us. Don't stop reaching your family. One day, you will reap the fruit of your labor if you do not give up. To God be the glory. Wow. Ha, grabe, ano. Habang namada kan Ate Ay, na-feel ko an iya joy. Na finally, imagine iya family, upod-upod na niya pag-worship kan Lord. Let's stand, mga kabugtoan.